La presqu'île du Réal Plantin est à côté de Pérols en Provence, sur le lac de Pérols, et c'est là que son propriétaire nous a accueillis pour un pique-nique, toute l'amicale. On était 13 motos, je crois, 12 ou 13 motos. Comme on était de nombreuses motos très différentes les unes les autres et de cylindrées aussi très différentes, j'en ai pris principalement 2 à te montrer plus particulièrement, tu vas voir. Je te souhaite une bonne balade parce qu'en automne, c'est fichtrement joli le coin. Coucou, coucou. Je vais rejoindre l'amicale. On va faire une virée dans le 13 aujourd'hui. Il fait un temps splendide, il fait froid. Faut se couvrir, quoi, c'est tout. Pas d'humidité en vue. Et la moto sort du garage pour toute la distribution qu'on a refaite. Elle est comme neuve. Et le garagiste m'a dit qu'on aurait même pu aller jusqu'à 100 000. Donc la prochaine fois, c'est pour 100 000 dans 3 ans. Alors là, Waze m'emmène sur les hauteurs d'Aubagne que je ne connais pas du tout. Je sais pas trop où je vais arriver. Mais ça c'est Waze, hein. C'est pas mal. J'ai le nez qui coule, il fait froid, je me caille. J'ai froid au bout des doigts et aux jambes. J'aurais dû mettre un collant. J'ai hésité, mais voilà. Et ben elle grimpe cette rue là. Je savais pas que ça grimpait comme ça au bagne. Donc, arrivé à Aubagne, au bon point de rendez-vous, on a des gros cubes avec nous. Une belle tresseur. Bon, ça c'est celle de Francis, tu connais. Ça c'est Léonard de Dan. Il y a la petite Ninja que tu ne connais pas, c'est la première fois qu'il vient. Gilles il s'appelle. J'aime bien les ninjas. La moto de Georges. Bon. La moto de Pascal, la Varadero, tu la connais. Puis on va en chercher encore d'autres, hein, sur le chemin. On est nombreux aujourd'hui. Ça c'est celle du chef, hein, avec son siège surélevé et la belle Harley. Jolie. Alors on est à Gardanne, sur une petite route que je ne connais pas. On va chercher d'autres motos, une ou plusieurs, je sais pas, une je crois. Il commence à faire bon, parce qu'il y a soleil. Et puis on est dans le 13, hein, c'est moins vallonné que le Var, donc on est plus en plaine, quoi. Il fait un petit peu plus chaud. Non, on va voir chaud, c'est bon. Enfin, on va voir bien. Ah, premier demi-tour de la journée. Francis. Voilà, tu vois, on a une street racer qui tombe là. Bonjour. Bonjour Dominique. Thierry, c'est vous qui nous faites les vidéos? Oui, c'est moi qui fais les vidéos. Regarde-moi les pneus. Qu'est-ce que c'est que ces pneus qu'il a là-dessus? Énorme. Elle est magnifique cette moto. Ouais, ça paraît. Je crois que c'est lui qui l'a faite. Hein. Très très chouette. Oh par contre ça, c'est pas... Tu t'es jamais fait embêter? Ah moi j'adore ce genre de moto. Vraiment très chouette. Vraiment très très chouette. À la base c'est une Shadow. Il a juste gardé le moteur et puis il s'est construit sa moto dessus, le moteur. C'est génial, hein.
C'est Thierry, c'est la moto de Thierry. Que tu dois voir dans le rétro là. Puis je t'ai pas montré la Royal Enfield de Pierre. Très jolie moto. Je disais que c'est une très jolie moto. Ouais, c'est très agréable. Ah oui, certainement. Pour la balade, oui. Ouais, certainement. Ouais, c'est très agréable. Mais c'est quel cylindré ça? 350. En pointe, ça marche moins vite qu'une 5000. Oui, je sais. Oui, je sais. En couple, c'est... Ah ouais, d'accord. J'ai jamais vu de vitesse. Sérieux? D'accord. Si tu fais les montagnes et les petites routes, là, Oui. c'est un plaisir. Hein. Ouais, les... Et moi, j'avais la 650, je l'ai vendue pour acheter ça. Alors, Ah, d'accord. parce que je suis beaucoup mieux dessus. T'es beaucoup mieux dessus. Et c'est très très agréable. Et puis ça fait costaud hein, comme moto en plus. Et puis le prix, hein. Oui, et puis le prix, bien sûr. C'est en Inde, hein, c'est fabriqué en Inde, ça, non? Pardon? C'est fabriqué en Inde, Ouais. je crois. Les Indiens roulent beaucoup avec ça. Oui, donc ça. Oui, ils ont que ça. En Inde, en Afghanistan, ça, ils ont des... Ouais, bah oui, puis dans leurs montagnes et leurs plateaux, ça doit être très très bien, ça. trois dessus, hein, tu vois. C'est ça. Pomponnette. Pomponnette. Après, c'est pas fait pour aller vite. Hein. Non, c'est fait pour balader. C'est des motos qui sont faites pour... C'est des tracteurs, en fait. C'est un gros tracteur. Moteur longue course. Ouais, Ça monte jamais en tout. ouais, c'est ça. Mm. Même à fond, le 110, c'est tout. Ouais. Ouais. Et moi, Et ça, pour faire des longs trajets, c'est bien aussi, parce que... Ça... Ouais, ça, c'est pas fatigant. t'as pas mal aux genoux, Mm. t'as pas mal aux poignets. Tu vois ce que je veux dire? Mm. T'as pas mal au dos parce que c'est pas trop en avant les pieds. Ah ouais. C'est juste où il faut, tu vois? Ah ouais. Ils sont pas là-bas, quoi. Par rapport à Dan, il est complètement écarté, complètement... Casse le dos. Ouais. Là non, tu peux te relever dessus, quoi, je veux dire. Ouais. Non, elle est pas fatigante cette moto, c'est sûr. Elle est comme moi. Le monsieur au long cours, confortable. Attention, ça va être dans la vidéo. Alors, Pierre est le monsieur confortable au long cours. Avis aux amatrices. Alors, est-ce que tout le monde est là, non? Ça m'a gêné. Il manque que le dernier, là. Il en manque un, hein, c'est ça. Il en manque un. Non, je te demande. Alex, lui que j'appelle le chef, il déteste ça. Elle est marrante sa moto. Ça commence à se réchauffer, hein. Ah ouais, ça fait du bien, mon Dieu. C'est parti. Donc on est 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. On est 13 motos. 12 ou 13 motos. Je crois qu'il y en a encore un à récupérer. Il y a vraiment toutes les marques, toutes les cylindrées. C'est génial ça. Moi j'adore ça. Allez, zou. Ah oui, elle fait du bruit la Harley, d'accord. Je ne vais pas trop me mettre derrière parce que vraiment elle fait du bruit. Merci monsieur. C'est joli les Harley, mais il faut pas être derrière. Léonard. T'as vu comme il a le pied écarté, il les a derrière le... Son repose-pied, il est derrière le crash bar. Il aime sa moto, il la brique, hein, il en prend soin, il est tout le temps dessus. Pascal, ça fait longtemps qu'on l'a pas vu Pascal. Bon, la moto de Pierre hein, que je viens de te montrer à l'arrêt. Qui est comme son maître, mais je pense que toutes les motos sont comme leur maître. Enfin leur maître, leur pilote.
On choisit sa photo en fonction de son caractère, de ce qu'on est. Bon, aussi de sa taille et de son poids, mais... Ah, il s'est trompé ou quoi? Il s'est trompé. Ça arrive à tout le monde, ça. La petite ninja. Le vieil âme d'Alex. Tu la connais du chat. Le scout, on a même un scout, c'est génial, il y a vraiment de tout. Vraiment le groupe d'Alex, formidable. Je suis Léonard, je suis Léonard. Quand même, j'ai pu en filmer un petit bout d'Alex. Aix les Platanes. On tourne autour d'Aix en fait. Oui, oui, il a dit balade au pays d'Aix. Et on est au café Crème. Je crois à plus on en est au café apéro. Du chocolat. Oui, vous êtes filmé. deux chocolats. Trois chocolats. Merci beaucoup d'y avoir pensé. Donc voilà, on repart du petit apéritif. Putain, il est dans un état, ce scooter. Je te raconte pas, tout cassé. Ça fait pas mal de moto quand même, hein. C'est un peu les platanes d'automne. C'est le tour du village. Sympa. Très très chouette. Elle pêche ma petite bleue depuis qu'on lui a refait sa distrie. Et elle a un joli bruit. Elle baisse pas de... Il n'y a pas son moral qui baisse. Et bientôt je cours après elle, tu vois. Alors on était au Puy Sainte-Réparade, c'est bien ce que je t'ai dit tout à l'heure. Et donc quand on y arrivera, je te dirai où on va manger. Mais c'est à 10 bornes d'ici, c'est tout près. D'après les panneaux, on va à Pertuis. Il n'y a pas de vent, on est dans le 13 et il n'y a pas de vent. C'est ça qui est génial.
C'est le mauvais temps le vent ici. Waouh, on va être bien pour piquer. On rentre dans l'automne là. On s'enfuit dans l'automne. Ah mais on va dans un château. Putain, c'est génial. C'est géant ça. Ah putain. Trop cool. Ça alors, quel est cet endroit? Mais quel est cet endroit? Regarde, il y a des têtes et des statues. Voilà, ben on va manger là. Écoute, je m'attendais pas à ça du tout. Ah, c'est pour ça qu'il y en a une qui est Pascal qui demandait si on pouvait se baigner. Non, il doit faire 10 degrés. Et l'eau, elle doit être à 5. Mais même les bâtisses sont belles. C'est trop bien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Il en manque. Alors là, il faut que je t'explique, oui. On n'était pas tous arrivés en même temps parce qu'il se trouve que Dan a eu un problème avec sa moto. Il y a ce qui tient sa roue arrière en fait qui s'est déboîté et donc la moto était de travers quoi. Et tu vas voir, il finit pas la balade avec nous. Ça c'est un peu ce qui était triste, mais bon. Ça s'est passé tellement dans la bonne humeur et en convivialité, tout le monde participant, que c'est un bon souvenir finalement. Et puis Dan, il sait tout faire sur sa moto, donc il va réparer ça vite fait. Ah ouais, c'est chouette. La belle tablée. Elle fait caméra, c'est bien ça pour des Père Noël, là, pour faire ce qui est Père Noël. C'est cher pour un Père Noël. Non, pour photographier Père Noël. Ah. Quand on roule, c'est bien ce truc-là. Ouais. Hein? Ah oui. Et maintenant, tu sais pourquoi Dan était un peu tristouné pendant le repas. Ah, mais parce que tu oublies de descendre le casque pour filmer. Tromper les pieds, les fraîches. C'est vrai? Oui, mais bon, là, c'est exceptionnel. Mais quand elle roule, quand tu roules, tu peux filmer. Et oui, je filme. Bah tiens. Je filme et je parle même. Voilà, donc quand elle roule, elle filme. Elle obéit à la voix, elle s'allume. Ouais, tiens, pas le casque, le casque. D'accord, elle est pure et potable. Ouais, ouais. Ah, elle est potable. Vous pouvez la boire en nageant. Encore maintenant? Ah oui. Il y en a qui va se baigner, donc moi je leur ai dit. On est sur une presqu'île. Ah ouais, c'est tout aménagé. C'est privé ça. Hein. C'est vachement chouette. Je connaissais pas tout ce coin-là. On est entouré d'eau. Alors, on a un invité d'honneur qui vient de se déclarer. La mascotte. On va l'emmener, hein, je pense. Bon, il fait pas des œufs celui-là. Il a bouffé tous les cookies. Dans ta boîte aussi. T'as vu la petite bleue au fond là?
Je connais quelqu'un qui l'aime beaucoup, cette petite bleue. Nous avons fini de manger avec les poules. Et comme Dan a son écrou d'axe de roue arrière qui est tombé, sa femme est venue apporter le fourgon pour qu'il ramène la moto. Et comment tu vas faire pour la grimper là-dedans? Elle est lourde cette moto. Le beau Léonard. La rampe, elle est où? Et oui, il n'y a pas de rampe. Il faut porter des bras. Il faut des bras là. Allez, allez. Oh, le bébé, dis donc. Bravo pour l'échappement. Enlever l'arrière. Bravo. Attends. Pour la descendre. Le canin qui monte. Au revoir, moto. Merci les gars. Toutes mes condoléances. Le pauvre, ça doit être triste en fait. Ah ben oui. Notre chef essaye la tresseur 7. Allez. Je vais remettre le truc à sa place parce que sinon c'est pas bien. Le truc à sa place, c'est ça. Je m'en étais servi sous la béquille parce que le terrain était très meuble, la moto elle s'enfonçait, la béquille s'enfonçait dans la terre. Voilà, bon, je l'ai un peu abîmé. Moi je l'ai un peu cassé, hein. C'est pas grave. Au revoir. Jolie lumière, hein. Ah ah. Chouette. Eh ben on a fait une jolie balade. Bon, on va rentrer à la nuit, mais elle tombe tellement tôt la nuit que... Joli ce petit chemin qui mène à la presqu'île. Il est 3h29. Ah oui, on s'est arrêté un moment. On est arrivé vers 1h. On a fait plein de photos. On a regardé les poules. C'est vraiment un bon petit groupe. Quels que soient les gens qui participent, c'est un bon petit groupe. Bon, on va se séparer là. Moi, je vais à Saint-Maximin, puis je redescends par la vallée du Gapot. Il y en a 2-3 qui vont avec moi. Parce que les autres, ils redescendent soit sur Aix, soit sur Marseille, donc c'est pas la même route. Ça va, j'ai bien chaud. Même sans soleil, tu vois, ils sont jolis les gars. Voilà, c'est terminé, un coin que je connaissais pas du tout et que je suis vachement contente d'avoir découvert, surtout avec ce groupe. Et puis comme il se remet à faire beau et doux, et ben écoute, à très bientôt.